Yo quería que fuera todo como en una peli Disney. José Ramón Carmona, ese es mi nombre. ¿Y ese careto desfigurado? Es horrible. ¡Qué poco morbo! ¡Ay! Ya podrías tener un nombre sexy como Manolo o Godofredo. Bueno, dejo ya el drama. Y dime, ¿cómo José Ramón acaba siendo puto? De lujo, cuidado. Pues ya sabes, andas mal de dinero y necesitas meterte 3 tiros de coca y dices... Pues pa' puto, que no hay que estudiar. Aunque también... Te toca cada momia reseca, ¿qué piensas? Hubiera preferido estudiar 30 años de carrera. Pero ni tan mal. Aunque mi sueño es ser actor no por... Supongo que no pillas 50 ETS. ¿Y eres feliz? La verdad es que no. Aunque... Tampoco es tan terrible fingir que el fuet que has birlado en el Lidl es tu paquete para... poder llevarte algo a la boca. Ahí no cachean. Metérselo por el culo también cuela. ¿Cómo te gusta? No le cuentes a nadie mis tácticas, ¿vale? Podría joder mi reputación. Ah, ¿qué tienes de eso? ¿Que es una tera sin una falsa reputación que cuidar? Ni gracia. Voy a buscar más leña, que... Se me están helando los cataplines. Ahora vuelvo. Oye, no me habrás pegado nada chungo, ¿no? ¿Qué era esa cosa blanca que te salía del cimbrel cuando lo hicimos? La regla... Obviamente. ¿Qué iba a ser si no? Este tío se cree que soy gilipollas. ¡Ay, mira qué culito! ¡Qué coñazo de hombre! Pensé que no se iría nunca. ¿Aramis? ¡Cómeme el coño! ¡Oh! Pero qué mal rollo das con ese careto, hija de puta. ¿Cómo me has encontrado? Oh, ha sido muy fácil, ciela. Has seguido la bestia zorra mezquina y traicionera y he dado contigo. Gracias. No hay de qué. A casa que nos vamos. Oye, zorra octogenaria, creo que aún no te has coscado. Estoy haciendo un increíble viaje y he conocido a alguien muy especial. Sí, a un travesti. Qué orgullosa estoy de ti. Vámonos. ¡Qué pesada, joder! ¡Suéltame ya! Es que creo que le gusto. ¿Qué le gusta? Si luego la que no se entera de una mierda soy yo. Me la ha Te metido. van los dimbreles más grandes que tu cabeza, querida, que no te enteras. Los que más de machitos van son a las que más les gusta que les sodomice un oso peludo. Y tu cariño peluda eres un rato, pero te falta el manubrio. ¿No ves que pareces una vagabunda despelucada? Deja la droguita. Ven con mamita. Madre. ¡Que te follen!